Evet, yine battık, yine battık. JX110 yine battı. Cevaplar ama yapmışsın. Vurmaya başladı. Onu 90'la kurtarmak lazım şu an. Bakmayalım biz de burada. Çık aradan. İşler de oldu. Traktör adım atamıyor ki artık. Lastikler dolunca adım atamıyor. Yastıkları yapıp çıkacağız. Yapma, batacaksın yine. Zaten burada battık daha önce.
batarsa yanarız. 90 da gitmez orada.